uAnothando wazalelwa kweli khaya nesele iminyaka umakhulu nomama wakhe behlala kulo. Ngoku bazotyela inyibilityala kule indlu ifakwe ifenishala. Ndiziva right futhi ndinendlu ndizohlala kuyo futhi uDisemba ngizomtyela khona. Phaa besihlala khona besisokola silama nokulama. Futhi xa kunetha ungena namanzi sigodola. Sincame siphume kule ndlu solala kwezinye izindlu ezinganethiyo. Isebe lezozinziso koluntu lithi lineprojekthi ezingapha kwama-80 kwiWarathambo iphela. Indlu ebebehlala kuyo olusapho lwalapha kulo ongeziwe noko ibingeyondlu esemgangathweni onobona nawe ukuba ibikulungele ukuhlala abantu. Yiyo le nto isebe liyabona kufanelekile ukuba mabokhelwe indlu permanent structure ukwenzela uba noko nabo bazive bebandakanyeka kubantu isidima sabo sibuyele kubo. Umbutho ongekho phantsi korhulumente nosebenzisana nosapho uthi oku kubuyisela isidima kubo. Ilanto kuya kuthiwa wena is a blessing in disguise kuba uba la mntwana wayengazelwa ngelona hlobo kwahlekiswa ngaye ngengekho le ndlu. Isebe lezozinziso koluntu lithi lizokuqinisekisa ukuba amakhaya kusele kushiyeke abantwana nalawo wabo baphila nokukhubazeka ayakhiwa. Ndingulwandile Mbulali, Elibode.